Seseorang dompea tu portibio nungarade di bahekoina saluhutna nariko dingoluki macai hati doina si tahu di persona ki tu yang ano ekel mido di bahen hoina ahamana boy terbahena dan terbalasau sudah inang dabur jami dohot halang mi maradopona mudar mudori mau lihat tema ina hutan debata semparang emi huida debata desian podami kipas mahoina sonang mahoina di hatua umi akan dengan nama ulah honoku di ngoluki macai hati doina si tahu di persona ki tu yang anon ekel mido di bahekoina ahamana boy terbahena dan terbalasau sudah hilang dabur jami dohot halang mi maradopona mudar mudori mau lihat tema ina hutan debata semparang emi huida debata desian podami kipas mahoina